Ziouv Tin-Hungh hlo haic, Ziouv benx mbuo nyei Ziouv Ziouv. Yiem haaix ndau Ziouv zoux mbuo dorngx yiem, mingh haaix ndau tov Ziouv ganh jienv mingh. Ziouv gengh hnamv dauh dauh dongh sienx dongh kaux jienv Ziouv. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn, daaih jiez gorn ceng mbuo Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Laanh oix zuqc hnamv laanh, tov mbuo ganh, tov mbuo muangx longx Ziouv. Hnoi-hnoi daux gaux, hnoi-hnoi mangc Ging-Sou, longc nzengc hnyouv daaih ceng Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh hlo haic, Ziouv benx mbuo nyei Nziouv Ziouv. Yiem haaix ndau Ziouv caux mbuo dongh yiem, mingh haaix ndau tov Ziouv ganh jienv mingh. Ziouv gengh hnamv dauh dauh dongh sienx dongh kaux jienv Ziouv. Ziouv ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn, daaih jiez gorn ceng mbuo Ziouv Yesu. Mbuo gengh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuo gengh oix zuqc hnamv jaax hnamv Ziouv, longc nzengc hnyouv, longc qaqv hnyouv. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh hnamv mbuo, tov mienh muoz yietc zungv hnoi-hnoi oix zuqc daux gaux. Ziouv tengx nzaaux zuiz bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Bun hnoi-hnoi maaih qaqv ceng Ziouv Yesu. Jiez gorn nor, mbuo za'gengh haiz longx hnyouv haic. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo duqv maaih qangx longx nyei ih muonz, mbuo yietc zungv aengx duqv buangh yiem naaiv mienh lunx dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, mbuo za'gengh haiz njien-youh haic nyei ih muonz mbuo duqv maaih yietc norm qangx. Nziex mienh muoz-doic mbuo zungv ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo maiv duqv cuotv, liuz nziex lauh deix aqv mbuo maiv duqv buangh doic. Yie ganh nor yie yaac fih hnangv nyei, yie duqv i norm leiz-baaix, i norm qangx maiv duqv cuotv naaiv dienx taaih. Yaac fih hnangv nyei jangx haic mbuo mienh muoz-doic nyei. Hnangv nor mbuo jiez gorn, mbuo tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv mangc jienv mingh, juangc jienv liouh hnyouv, mbuo mangc jienv mingh mangc gaax ih muonz yie mbuo oix maaih ziex nyungc nyei daaih caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv norm hoc, yaac maaih gouv, maaih Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv mbuo nor. Hnangv nor, fin-saeng aac, hnangv nor jiez gorn tov fin-saeng zorqv yieqv taux mienh muoz-doic. Tov jiu ziangh hoc bun fin-saeng oc. Jiem en fin-saeng. Ok, zorqv yieqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh lunx mienh oc, yiem naaiv dienx taaih. Haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih caux meih mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih oc. Naaiv yaac zorqv yieqv yietc zungv wuov mienh muoz oc, yiem ziex norm deic-bung dongh mangc dienx taaih oc. Ih zanc maaih 20 laangh dauh dongh bieqc daaih mangc. aengx camv jienv daaih oc. Hnamv daaih laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih taux jienv yie mbuo jiu tong yiem naaiv. Naaiv se benx maaih lamh hnamv nyei weic mbuo Iu-Mienh oc. Iu-Mienh nyei qongx se hnangv jangx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oc, mbuo laanh ceix laanh longc jeiv mienh lunx mienh dongh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac tengx jienv borqv Ziouv nyei gong mingh wuov ndaangc hingv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, naaiv zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz-doic. Wuov jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, fin-saeng se zorqv yie ndaangc hnangv fai fu-sux aac, aengx gorngv aqv fai? Gorngv jienv mingh aqv, fin-saeng aac. Zorqv jienv mingh sung mi'aqv oc. Hnangv naaic, fin-saeng laengz zingh Tin-Hungh oc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo mienh lunx mienh mv duqv cuotv nor, doic maiv jiex weic zuqc fin-saeng yaac maiv qangx koi ndo wuov StreamYard naaiv bun yietc zungv cuotv weic zuqc yie mbuo fin-saeng mbuo mingh ndo wuov nor se jiu-baang yiem ndiev Naamh Bung, Việt Nam, naaiv maaih norm wuic yiem naaic liuz aengx ndo wuov zunh doz nyei wuic duqv yiem naaic liuz naaiv, lungh muonz daaih yaac mv duqv qangx caux mbuo cuotv weic zuqc ndo wuov maaih gong yiem jienv naaic nor maiv nangh 方便. Cingx daaih mbuo tov zuiz yietc zungv dongh dauh baav bieqc daaih mangc gorngv mv duqv buatc nor mv benx hnyouv. Ih hnoi mbuo aengx duqv jiez gorn. Naaic se jiex daaih norm leiz-baaix nor, mingh yiem ndiev, mingh ndau wuov caux jienv ndo wuov bieqc wuic wuov zanc fin-saeng mbuo jiu-baang koi naaic ndo wuov bietv zingv nyei wuic liuz naaiv ninh mbuo maaih laengz zingh Tin-Hungh lorqc benx hnangv yie mbuo caux gorngv jatv deix nyei se benx daauh nzunc dongh muangx zunh doz, yietc hnoi muangx 20 lengh norm zunh doz naaic. Se hnamv daaih mv nangc maaih oc. Mbuo yietc nzunc zunh doz, yietc nzunc yietc nzunc hnangv, hnamv baac camv dauh fin-saeng tiuv jienv zunh doz, fu-sux fin-saeng yaac yiem wuov nyei oc, yaac duqv muangx zunh doz fin-saeng zunh doz, zunh doz fin-saeng zunh doz. Longx hnyouv haic, duqv qangx maaih qangx juangc jienv jiu tong yaac laanh tengx laanh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yietc zungv. Se aengx nzuonx daaih se maaih deix ziepc gong laengz zingh Ziouv weic mbuo Iu-Mienh dienx taaih nyei ndau wuov mbong zaangc nyei dienx taaih. Zanc mbuo caangh laangh jienv hnamv taux oix gomv ndau wuov domh zuangx dorngx, dienx taaih nyei mbong zaangc nyei domh zuangx dorngx weic mbuo Iu-Mienh fai weic camv fingx nyei 20 lengh fingx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem dienx taaih nyei gong oc. Hnangv naaic, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh yaac weic mv deix jauv daux gaux oc, haih zoux ziangx nor haih tengx duqv mbuo yietc zungv mbong zaangc nyei dienx taaih oc. Hnangv naaic, naaiv se fin-saeng gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, ndau wuov fu-sux fin-saeng aac, fu-sux fin-saeng ninh nyei ndau wuov điện thoại. Ok, hnangv naaic meih taux daaih naaiv gunv aengx borqv jienv mingh oc. Saeng, fu-sux saeng aac, haiz nyei fai? Yie mbuo mv haiz ninh mi'aqv. Meih mv haiz meih koi maiv nyei fai oc? Koi qiex mbuo deix oc. Ok, hnangv naaic, ih zanc mbuo zuov jienv ninh nor, da'mbuo mbuo se aengx borqv diqv dien maah, borqv diqv dien. Hnangv naaic tov ndau wuov bun wuov, fin-saeng aah, nor haiz mienh muoz-doic nor mv gaengh hiuv taux horpc mengh Ging-Sou nyei jauv. Ndaangc fin-saeng yaac gorngv deix nyei. Ih hnamv daaih oix mbuo oix tov mienh muoz-doic juangc jienv oc. Ndau wuov juangc jienv lorz horpc mengh Ging-Sou nyei yiem YouTube, Facebook laaix yiem norm dorngx fai nziex maaih deix mienh muoz-doic gorx-youz mbuo mv gaengh haih lorz bieqc dienx taaih bun mbuo daaih camv nyei. Yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn oc. Ih muonz yie mbuo longx hnyouv haic duqv buangh mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Nor ih muonz yie mbuo oix ndau wuov biux mengh diqv dien taux jongh horpc mengh Ging-Sou nyei jauv. O, fin-saeng daaih, fin-saeng. Gorngv deix maah. Liuz ndau wuov, yie hnamv daaih a'dangh nor fin-saeng mbuo hnangv nyei hnoi fin-saeng juqc bieqc bun mbuo porv mengh Ging-Sou. Liuz nor nyei hnoi yie yaac mingh buangh dauh baeqv. Yie gengh haiz duqv orn hnyouv ninh gorngv muangx porv mengh Ging-Sou. Ninh haiz muangx liuz porv mengh Ging-Sou, ninh haiz ganh ga'nziex ninh ganh ninh gorngv nor, nyei doz Ging-Sou hnangv haaix nor zoux bun ninh ganh nziex fai Ging-Sou donv ninh nyei hnyouv hnangv haaix. Ninh gorngv dienx taaih ninh zanc-zanc muangx nyei, sienx Ziouv duqv 22 hnyangx aqv. Mv baac ninh muangx porv mengh Ging-Sou ninh haih gamh nziex. Ninh gorngv ninh nyei hnyouv gamh nziex. Yie hiuv hnamv daaih mbuo dauh dauh ngorc nqaatv hnamv zimh lorz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, hnamv daaih gengh haiz yaac gamh nziex yaac haiz orn hnyouv. Ging-Sou naaic se benx tor mbuo, yaac benx fongv mbuo, yaac benx zorc mbuo, yaac benx za'gengh zien naaic nor gengh haiz longx nyei. Nor yaac maaih yiem naaiv jiem en fin-saeng yietc dauh porv mengh Ging-Sou nyei fin-saeng yiem naaiv. Oix tov mienh muoz-doic oc, juangc jienv bung fienx deix bun yie mbuo. Yie mbuo oix hiuv duqv caux yie ganh yietc duqv nyei, caux Guei Sen, caux Fu-Sux, mingh daaih gorngv mbuo yiem Naamh Bung fai Baqv Bung oc, mbuo duqv haiz porv mengh Ging-Sou deix muangx dienx taaih duqv orn hnyouv hnangv haaix nor. Yie mbuo oix zipv deix mbuo nyei fienx, tov fiev daaih fienx bun yie mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haiz hnangv haaix nor yaac duqv orn hnyouv yie mbuo, yaac duqv orn hnyouv meih mbuo. Mbuo naamh juangc jiu tong yiem Facebook fai Zalo fai mbuo haih heuc daaih ninh haaix nor nor. Jiex mengh fin-saeng aac, maaih haaix nyungc gorngv deix nyei fai porv mengh Ging-Sou nyei jauv? Ndau wuov zeiz nyei se aengx maaih haaix nyungc mienh muoz dongh ndau wuov jiu tong muangx liuz haiz tengx duqv nor hnangv haaix, gunv jiu tong daaih oc, bun sen siou jienv oc. Yiem mbuo Janx-Zei mienh muoz nor, bun sen, ndau wuov wuonh sen maah, oc, tengx liuc leiz siou jienv mangc gaax maaih haaix dauh. Weic nor se gorngv mbuo hiuv duqv maaih mienh tengx duqv nor, mbuo aengx zorqv yietc dauh nyei zingh ginx waac, yietc hlaax mbuo cuotv yietc dauh dauh nyei zingh ginx waac hnangv naaic. Naaiv nor mbuo se mangc gaax orqc, mbuo mienh muoz tengx jienv liuz naaiv haih aengx haih tengx nduov, ndau wuov mbuo Iu-Mienh buatc orn hnyouv oc, zoux nyei mienh gorngv jorm hnyouv aengx tengx jienv zoux jienv mingh oc. Ok, hnangv naaic nor mbuo manc-manc aengx porv mengh jienv mingh oc. Liuz nor lamh bun bieqc hnyouv camv jienv mingh. Ih zanc mbuo haih mangc yiem YouTube, Facebook, yiem dienx taaih nyei wuov ช่อง wuov, wuov qongx wuov yaac haih maaih oc. Mbuo manc-manc hietv jienv naaic mingh lorz duqv oc. Ok, hnangv naaic nor bun nzuonx ziangh hoc wuov fu-sux fin-saeng dorh jienv mingh oc aqv. Hnangv nor, duqv zuqc yietc zungv mienh muoz-doic oc. Jang nyei yaac phone yaac ninh maaih maiv nangc horc hnangv nor. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Hnangv nor, Sen aac, Guei Sen fin-saeng aac, ninh fungx ziangh hoc bun fin-saeng heuc mbuox deix mienh muoz-doic mangc gaax yiem ziangh hoc jiex daaih zoux deix nyungc fai, fai maaih haaix nyungc oix daaih mbuox taux mienh muoz-doic oc. Tov fungx ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh aac, fu-sux fin-saeng bun ziangh hoc. Ndaangc jiex nor se aengx tov yiepv naaiv jiex benx fin-saeng, fu-sux fin-saeng oc. Naaiv Wuonh Sen caux Li, laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo duqv i norm leiz-baaix jiex daaih aqv. Liuz ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih cuotv yiem naaiv dienx taaih naaiv za'gengh longx haic. Mienh muoz-doic aac, yaac tov zorqv yiepv meih mbuo yietc zungv oc. Meih mbuo buatc yie mbuo dauh dauh cuotv naaiv se yie mbuo dauh dauh duqv baengh orn nyei, maaih mbaangc siangx nyei. Mv hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic nor i norm leiz-baaix naaic mv hiuv duqv gorngv meih mbuo zoux deix haaix nyungc fai aqv, meih mbuo yiem longx nyei fai. Yietc zungv meih mbuo mborqv nzaangc oc, mborqv bienx daaih jiu tong chat yiem wuov Facebook oc, meih mbuo haih duqv caux jienv lomh nzoih orn hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Yie ganh nor, yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se i norm buoqc zaangc jiex daaih nor daaih gong mv diuv ndongc haaix camv oc, se mbenc Ging-Sou yiem jiu-baang lorz haaix caux jienv naaiv deix qangx se duqv maaih qangx mingh hoqc taux AI nyei jauv. Liuz buatc mbuo naaiv lungh ndiev naaiv yietc hnoi yietc hnoi za'gengh tiuv jienv, tiuv mv zeiz gorngv tiuv zoqc, za'gengh tiuv camv haic nyei. Liuz aqv, mienh lunx mienh fai ih jaax nyei lungh ndiev oc, mbuo yaac oix zuqc hiuv deix naaiv taux jaa-sic nyei jauv, weic zuqc naaiv lungh ndiev tiuv yienc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv jaa-sic nyei jauv nor, mbuo zoux gong yaac haiz aqc, yaac zoux gong yaac mv nangc mingh deic. Liuz laengz zingh Tin-Hungh en oc, bun yie duqv maaih qangx mingh hoqc deix taux AI nyei jauv. Weic zuqc njaaux yie mbuo wuov dauh fin-saeng ninh gorngv, ih zanc lungh ndiev naaiv AI ninh mienh longc camv liuz aqv, mv sienx nyei mienh longc gauh camv. Liuz se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo mv longc liuz aqv, Saadaan yaac haih longc AI, dongh wuov mv sienx nyei mienh oc, ninh mbuo haih bungx ziex nyungc dongh mv horpc mv benx nyei jauv, fai mv maaih sienx Tin-Hungh nyei jauv yiem wuov AI. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo longc AI nor mbuo haih bungx dongh wuov hnangv Ging-Sou fai longx nyei fienx yiem wuov AI. Liuz aqv, se gorngv mv sienx nyei mienh ninh mbuo search fai ninh mbuo lorz yiem wuov AI, mv baac ninh mbuo lorz duqv buatc taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se doix gorngv mbuo oix zuqc caangv norm qangx fai oix zuqc bangc norm qangx, weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih naaic se gorngv mbuo longc weic Ziouv nor se horpc nyei. Liuz aqv, weic Ziouv nor ninh maaih jaax-zinh nyei. Mv baac yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc hnangv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh en oc, bun yie maaih qangx duqv hoqc hiuv taux deix jauv. Liuz aqv, yie nyei nza'hmien buonc se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Tov zuiz ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng bun mbuo duqv hiuv taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih ninh zoux nyei gong. Aengx nzipc jienv mingh, aengx tov wuov naaic oc, naaic se gorngv deix gaax naaic nyei gong hnangv haaix nor. Liuz mbuo deix mienh muoz-doic oc, fungx ziangh hoc bun naaic. Laengz zingh fin-saeng oc, bun ziangh hoc. Yaac tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng, zorqv yie taux mienh muoz-doic dongh bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh a'hneiv haic orqc. I norm leiz-baaix ziepv haic. Yie ganh i norm leiz-baaix jiex daaih yie duqv nzuonx deix wuov jiex mbong wuov jiex biauv, duqv buangh die maa mbuo wuov jiex. Weic zuqc yie mbuo nyei dorngx, yie mbuo nyei naaiv Janx-Taiv orqc, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie mbuo dingh gong, lauh deix nyei duqv dingh gong ziex hnoi nyei, liuz yie maaih ziangh hoc nzuonx biauv. Liuz nzuonx taux biauv nor, weic zuqc wuov biauv maaih deix sic orqc, maa caux gorx ninh mbuo zuqc mun deix, zuqc cie zong cie nzaangc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, buatc ninh mbuo kouv nyei, mv baac yie mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem taux mv norm sic nyei orqc. Maaih mienh muoz-doic ziex dauh hiuv duqv liuz, daux gaux weic orqc, laengz zingh camv haic, weic zuqc mienh muoz-doic nyei daux gaux nyei waac taux yie mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Cuotv liuz naaiv nor, mingh taux wuov jiex biauv nor, weic zuqc norm ziangh hoc duih mbiungc camv orqc. Maeng mingh, nzuonx taux biauv haaix norm dorngx yaac maeng nzueic gau. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux maa die mbuo nyei huingx. Ninh mbuo nor maaih za'gengh gaeng-zuangx camv yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv haic orqc. Njiec taux maaih biouv maaih ziex nyungc, maaih nyanc yaac maaih maaic yaac maaih bun mienh. Laengz zingh buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv naaiv hnangv. Yie nyei se nangv nyei ndongc naaiv. Laengz zingh camv oc. Tov zuiz ziangh hoc bun ganh dauh. Naaiv aac, ndau wuov haiz maaih biouv-gipv nyei nor mv zeiz? Aeqv, maaih nyei, mv baac ih hnyangx nor naaiv mbuo biauv oc maaih camv nyei. Za'gengh maaih biouv camv haic oc. Lai yaac camv yaac nzueic yaac longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv a'jang haic naaiv gorngv taux gorngv maa caux gorx ninh mbuo zong zuqc cie ih zanc ninh mbuo longx deix fai? Aeqv, ninh mbuo longx camv aqv. Liuz longx nor se maa nor haih faaux ndiangx wuov nyungc wuov. Ninh nyei, weic zuqc cie zong orqc, mv baac ninh mbuo nyei mbungv corc longx nyei, mv maaih nauv, mv maaih mun camv, maaih wuov benx maeng nor haic yiem ninh mbuo nyei sin. Gorx nor gauh hniev deix, mv baac ninh yaac ih zanc nor ninh longx camv haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh. Hnangv nor diqv dien mbuo yaac fih hnangv nyei daux gaux mbuox jienv deix. Hnangv Li aac, ih zanc fungx ziangh hoc bun Li, bun Li gorngv deix bun mienh muoz-doic hiuv deix taux Li oc. Laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc. Za'gengh laengz zingh Ziouv, yaac tov zorqv yietv taux mbuo, mbuo nyei mienh lunx guanh ih muonz orqc, yaac tov zorqv yietv taux mbuo dauh dauh aengx juangc jienv yiem naaiv mienh lunx nyei dienx taaih ih muonz. Laengz zingh Ziouv ziqc goux jienv yie ganh nor, yiem naaiv yaac duqv baengh orn nyei jiex mingh daaih nor zoux gong yiem jiu-baang. Liuz nor maaih yietc nyungc siang deix se ninh mv deix i ziex hnoi nor yiem mbuo jiu-baang oc, ninh mbuo maaih dorngc ninh duqv biauv liuz nor, hnoi nyei hnoi nor yie mbuo duqv mingh tengx ninh bienh deix ga'naaiv suiv deix biauv hnangv. Liuz nor yaac laengz zingh Ziouv ziqc goux jienv jiex daaih nor butv deix haa liuz. Yaac laengz zingh Ziouv ziux goux jienv aengx duqv longx liuz, mv deix i ziex hnoi nor yiem naaiv nor yietc dangh yuoqv yietc dangh duih mbiungc nor, zoux bun yie ganh yaac yiem kouv nyei orqc. Yie nor yaac tov mbuo daux gaux, jangx jienv daux gaux weic yie yiem zinh ndaangc dongh yie doqc da'luoqc wuov nzangc wuov nor, yie zuqc ndorpc mborqv zuqc nyei m'nqorngv nor, ih hitv mbuo gorngv yietc ninh duih mbiungc liuz ninh aengx yuoqv siepv siepv, yuoqv liuz ninh aengx duih mbiungc hnangv naaic nor, zoux bun nyei m'nqorngv mun hnangv naaic nor. Mv deix i ziex hnoi nor ninh gunv hnangv naaic nor, yaac laengz zingh Ziouv, mbuo aengx jangx jienv tov daux gaux weic yie ganh oc. Yaac laengz zingh camv, jiex daaih nor mv maaih haaix nyungc siang cuotv. Laengz zingh Ziouv nyei en nzie jienv yietc hnoi yietc hnoi nyei. Laengz zingh, laengz zingh bun mbuo yietc zungv dauh dauh duqv bun mienh muoz-doic hiuv duqv mbuo yiem yietc norm fai i norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux nyei jauv, zoux nyei sic, mingh haaix norm dorngx hnangv naaic nor. Yie yaac fih hnangv nyei tov zorqv yie taux wuov Jiem En fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux Wuonh Son, Li caux naaic, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie a'jang wuov jiez gorn gorngv taux ndaangc duqv lauh deix aqv, maiv duqv daaih cuotv naaiv dienx taaih, juangc jienv cuotv naaiv dienx taaih hnangv nor, yaac maaih ziex nyungc nyei gong, ziex nyungc nyei laanh jienv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jiex daaih za'gengh haiz jangx haic mienh muoz-doic nyei, weic zuqc lauh haic aqv, ziangh hlaax nyieqc aqv lorqc, hlaax nyieqc aqv mv duqv cuotv yiem naaiv hnangv nor. Hnangv nor mbuo zorqv ih norm zuqc naaiv mbuo oix Ziouv dorh jienv goux jienv mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv nor tov Jiem En fin-saeng oc, daux gaux fungx ziangh hoc bun Ziouv goux, bun Ziouv dorh jienv mbuo. Ok. Sen gorngv, Wuonh Sen aac. Ok, hnangv naaic mbuo lomh nzoih nzingc hnyouv nqemh m'zing daux gaux ndaangc mbuo muangx nzunh doz oc nyei waac. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih yaac ceng meih Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Meih zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc, zeix mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih nyei en bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv benx meih nyei naamh nyouz, yaac lengc jeiv meih ginv heuc yie mbuo fu-sux meih, heuc yie mbuo gan longx meih nyei za'eix, gan Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic bun yie mbuo haih nitv fatv yaac hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en bun yie mbuo duqv qangx cuotv naaiv dienx taaih juangc jienv ndau wuov caux mienh lunx mienh ceix laanh nyei ndau wuov sienx fim tengx mienh lunx mienh haih jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, haih jorm hnyouv nyei ndau wuov kaux meih. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix jiez gorn muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh tengx dorh ndau wuov Guei Sen fin-saeng tengx ndau wuov porv mengh fai zunh doz njaaux Ging-Sou ih muonz bun yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv haaix norm dorngx dongh haih tengx duqv yie mbuo mienh lunx mienh haih jorm hnyouv hnamv meih Ziouv Tin-Hungh yaac haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Tov Singx Lingh longc fin-saeng haih gorngv nyei joux-joux waac haih tengx yaac ceix yie mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv ganh tengx dorh yie mbuo yietc zungv yiem ih muonz jiez gorn muangx Ziouv nyei Ging-Sou. Laengz zingh meih hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo a'hneiv haic. Yie yietc gau nor ndaangc faix wuov yie za'gengh haiz a'hneiv, yie oix muangx gouv haic nyei. Mv baac ndaangc wuov mbuo muangx gouv laaix mbuo muangx daaih haiz muangx njaaux hnangv, mbuo maiv hiuv duqv ninh nyei eix leiz hnangv haaix. Mv baac ih muonz mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih yietc norm qangx daaih mbuo muangx gouv. Naaiv nyungc gouv yaac haih tengx duqv mbuo bouh, tengx duqv mbuo nyei sienx fim haih henv jienv faaux nyei. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun wuov naaiv orqc, naaiv dorh maaih biaa buonc nyei gouv dorh daaih bun mbuo juangc jienv muangx. Fin-saeng oc, ih muonz yie aengx taux nyei ziangh hoc orqc, gorngv yietc diuh gouv. Nyei gouv se nangv nyei mv baac aengx funx jienv gorngv mv norm gouv se haih tengx duqv mienh muoz-doic orqc. Nyei gouv se hnangv naaiv. Mv norm gouv nyei mbuox heuc Fiev Jienv Yiem Sai-Ziou. Maaih i dauh doic, ninh mbuo cuotv jauv mingh go nyei, ninh mbuo mingh zuqc mingh deic-bung-huaang liuz, ninh mbuo i dauh mingh gau, ninh mbuo gorngv jienv waac mingh liuz, gorngv gau ninh mbuo maaih nzaeng jaax nyei waac. Liuz wuov nzaeng jaax liuz, maaih dauh doic ninh gunv maiv duqv ganh nyei qiex. Liuz ninh ziouc ga'qiex hniev nyei orqc, ninh mbaix wuov dauh doic nyei hmien. Liuz wuov dauh doic dongh zuqc mbaix wuov dauh wuov, ninh mv gorngv haaix nyungc, ninh yaac maiv qiex jiez wuov dauh, mv baac ninh fiev jienv yiem wuov sai-ziou. Ninh fiev gorngv, Ih hnoi yie nyei doic mbaix yie nyei hmien. Liuz wuov dauh doic ziouc maiv maaih baeqc gorngv weic zuqc haaix diuc hnangv haaix nor, hnangv naaic fiev, ninh yaac mv gorngv nyungc. Mv baac ninh mbuo aengx jiex mingh, aengx yangh jienv jauv jiex mingh, mingh gau taux yiem wuov deic-bung-huaang orqc, maaih norm dorngx heuc, hiuv mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo heuc gorngv oasis wuov norm dorngx wuov, dongh maaih ndiangx maaih deix wuom yiem naaic. Ninh mbuo i dauh doic mingh gau taux norm dorngx mingh, ninh mbuo ziouc jaang nqaatv, ninh mbuo yaac oix njaaux sin. Ninh mbuo ziouc mingh hopv wuom njaaux sin orqc, njaaux sin. Liuz wuov dauh doic dongh wuov zuqc mbaix hmien wuov dauh wuov, ninh ndortv wuom mingh. Ninh njiec ninh haih ziouc wuom, ninh ziouc ndortv wuom mingh. Liuz wuov dauh doic ziouc tengx ninh faaux daaih. Liuz ih nzunc wuov dauh doic dongh wuov ninh duqv njoux ninh nyei maengc wuov faaux daaih wuov, ninh ziouc a'hneiv haic. Liuz ninh aengx mingh zorqv la'bieiv, mingh fiev jienv wuov la'bieiv mbaengx. Ninh fiev gorngv, Ih hnoi yie nyei doic njoux yie nyei maengc hnangv naaiv. Ninh hnangv naaic fiev jienv. Liuz wuov dauh doic buatc ninh hnangv naaic zoux, ninh naaic gaax, Weic haaix diuc meih, yie mbaix meih nyei hmien, meih yaac fiev jienv wuov sai-ziou. Yie tengx meih nyei maengc, meih yaac fiev jienv wuov la'bieiv mbaengx. Ninh gorngv, Weic zuqc mbuo butv qiex fai zoux qiex jiez fai zoux dorngc nyei ziangh hoc mbuo fiev jienv wuov sai-ziou nor, sai-ziou nor mv lauh maaih nziaaux daaih buonc deix nzaangc laaih nzengc mi'aqv. Mv baac longx nyei jauv, horpc nyei jauv nor mbuo fiev an jienv wuov la'bieiv mbaengx nor, nziaaux daaih, mbiungc njiec daaih, ninh yaac maiv haih laaih. Norm gouv se nzengc njiec ndongc naaiv, ninh beiv ninh nziaaux mbuo gorngv, mbuo maaih ziangh hoc orqc, mbuo buangh zuqc kouv, mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo mv oix longx nyei caux mv longx nyei bieqc taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo haih ginv duqv gorngv, mbuo haih ginv duqv yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo haih ginv duqv hnangv wuov dauh doic zoux nor, ga'qiex beqv nyei ziangh hoc, ga'qiex mv yaauc nyei ziangh hoc, oix bun ninh siepv-siepv nyei jiex mingh. Liuz mv baac longx nyei sic nor, oix fiev jienv wuov ninh haih laaih. Yie gorngv nangc mengh baeqc orqc, mv baac Tin-Hungh nyei waac nor njaaux mbuo nyei, yiem, yie oix dorh yiemc Ging-Sou yiem Ko^lo^si da'3 zaang 13 yiemc orqc, ninh gorngv, Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Naaiv Tin-Hungh yaac gorngv hnangv naaiv mbuox mbuo orqc. Norm gouv se hnangv nyei, bun mbuo jangx gorngv haaix zanc mbuo maaih norm ga'qiex beqv haic liuz mbuo zoux dorngc nor, gunv fiev jienv wuov sai-ziou orqc, nongc, mv dungx fiev jienv wuov la'bieiv mbaengx oc. Gorngv mbuo maaih ga'qiex beqv nor, zuqc fiev jienv wuov sai-ziou, mv dungx bun mba'hnoi muotv, ninh ziouc laaih mi'aqv hnangv naaiv. Ih muonz nyei gouv se hnangv naaiv. Laengz zingh camv oc. O, laengz zingh naaiv. Laengz zingh naaiv dorh naaiv za'gengh haiz tengx duqv yietc zungv, tengx duqv yie ganh camv nyei. Naaiv norm gouv naaiv bun taux mbuo yaac fih hnangv nyei maaih eix longx gau njaaux mbuo, dongh wuov nziex mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo zoux daaih maiv benx nyei sic, laanh zoux maiv benx nyei sic bun laanh fai zoux maiv horpc hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nzaangc fiev jienv yiem sai-ziou ninh jiex mingh siepv nyei, maaih deix zuqc nziaaux mbuonc jiez daaih, Jiex mingh ninh jiex mi'aqv. Mv baac longx nyei laengz mbuo zorqv an jienv, mbuo zorqv hnangv wuov dauh doic fiev an jienv mbaengx nor, an jienv laaic lauh nyei hnangv nor. Laengz zingh naaiv oc, dorh gouv daaih za'gengh longx haic nyei, tengx taux, sienx duqv tengx taux mbuo yietc zungv dauh dauh nyei. Hnangv nor nzipc jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc weic muangx Ziouv nyei waac. Hnangv nor tov fungx ziangh hoc bun Guei Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo juangc jienv hoqc. Hnangv nor oc, tov juix ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dorh, tov zuiz, laengz zingh fu-sux fin-saeng oc, bun qangx yie. Yaac laengz zingh naaic nyei gouv oc, mv diuh gouv nor haiz benx siang nyei gouv. Haiz gorngv fiev la'bieiv naaic da'hnangv mbuo doqc yiem wuov nzangc leiz-latc oc. Se gorngv taux wuov Tin-Hungh bun nyei 10 diuh lingc wuov mv baac fiev jienv yiem la'bieiv-mbaengx, weic zuqc Ziouv oix bun mbuo jangx duqv lauh nor, yietc liuz mv jiex. Da'hnangv, hnangv naaic gorngv oc, longx nyei sic nor daaih fiev jienv la'bieiv-mbaengx liuz, weic haih jangx duqv lauh yaac bun aqc duqv jiex oc. Liuz mv longx nyei nor se oix zuqc fiev jienv Ziouv, weic zuqc se Ziouv naaic ninh mv lauh jiex mi'aqv. Da'hnangv mbuo jangx jienv mienh nyei zuiz nor, yietc liuz mbuo fiev la'bieiv nor gengh yietc liuz jangx jienv aqv, liuz mbuo nyei hnyouv mv kuh yiem. Mv baac se gorngv mbuo mv jangx mienh nyei zuiz nor, liuz mbuo haiz kuh yiem oc, hnyouv kuh yiem. Naaiv se longx haic naaic nyei gouv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aengx yietc nzunc oc, tov zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh mbuo liouh hnyouv oc. Sienx gorngv yiem naaiv maaih mienh camv nyei mangc jienv mbuo, zimh jienv mbuo, weic oix laanh orn laanh nyei hnyouv, weic oix laanh ceix laanh nyei sienx fim oc. Jiex daaih naaiv se mbuo duqv i norm leiz-baaix aqv, mbuo mv duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Mv baac ih muonz oc, laengz zingh Tin-Hungh en bun mbuo daaux nqaang duqv nzuonx daaih cuotv yiem naaiv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh en ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou oc, da'5 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Liuz naaiv norm hlaax oc, naaiv norm hlaax se mbuo nyei domh hoc dauh gorngv taux jienv juangc jienv ceix fai juangc jienv hlo yiem Giduc. Liuz aqv, ih muonz nyei Ging-Sou se yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo lomh nzoih koi daaih yiem wuov Sou-Pin 1751 oc, 1751. Liuz se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv lomh nzoih muangx oc. Yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Zuangx gorx-youz aah, gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor. Maiv haih biaux maiv ndutv. Gorx-youz aah, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv naaiv, mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh. Weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh, diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh. Oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-japv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Giduc weic mbuo daic hnangv naaic, ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Liuz ndaangc mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac nor, mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. O Ziouv aac Ziouv, ih muonz yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih bun qangx yie mbuo longx haic, bun yie mbuo aengx duqv daaux nqaang cuotv daaih yiem naaiv dienx taaih, lengc jeiv nyei benx mienh lunx guanh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'1 mingh taux 11 yiemc. Ziouv aac, yie mbuo oix laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh tengx laanh zangv laanh nyei sienx fim, weic bun yie mbuo lomh nzoih haih zangv wuonv mbuo nyei sienx fim taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, bun yie mbuo lingh wuonh lomh nzoih duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Ziouv aac, yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv haic yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv aac, mbenc hnangv naaic yie mbuo oix laanh kuinx laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv hoqc yiem mv douc Ging-Sou, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie, bun yie haih gorngv duqv mengh, gorngv duqv cing Ziouv nyei waac. Liuz tov Ziouv ganh bun muangx nyei mienh koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, weic muangx liuz haih ei jienv zoux, weic haih dorh daaih longc yiem maengc. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh dorh njaaux mbuo. Ih zanc mbuo hoqc Ziouv nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz aqv, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Weic hnangv naaic mbuo oix zuqc juangc jienv ceix se weic zuqc Ziouv nyei hnoi daaih taux fatv aqv. Weic hnangv naaic mbuo zuqc laanh orn laanh, laanh kuinx laanh nyei hnyouv. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei se maaih i ginc oc, gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi se taux fatv aqv, fai aqv, Ziouv daaih nyei hnoi naaic hnangv janx-zaqc. Da'yietv ginc oc, Ziouv daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc. Liuz da'nyeic ginc mbuo juangc jienv mangc gorngv taux mbuo Giduc mienh oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh zuov Ziouv aengx daaih. Liuz mbuo lomh nzoih mangc jienv fai muangx jienv yiem naaiv da'yietv ginc mingh gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv janx-zaqc. Yiem wuov da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv loh! Maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv sieqv dorn liemh zeih zuqc mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Naaiv se Baulo fiev nyei fienx dau taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei mienh naaic taux haaix zanc Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Naaiv se benx dauh zeiv fienx Baulo fiev dau ninh mbuo oc. Baulo ganh gorngv mengh nyei. Ninh gorngv, maiv zuqc fiev muonc nyei gorngv taux haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv daaih mbuox ninh mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv Baulo ninh mv oix mbuox wuov deix hiuv, mv baac weic zuqc Ziouv nzuonx nyei hnoi se maiv maaih haaix dauh hiuv. Mv daan mbuo naaic hnangv, jiex daaih Baulo zungv duqv mbuox taux ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi naaic daaih hnangv janx-zaqc. Weic hnangv naaic Baulo mv zuqc fiev muonc aqv. Liuz Ziouv Yesu yaac ganh gorngv, wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc haaix zanc oix taux, maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Maako Sou 13 zaang 32 yiemc, caux jienv Matv^taai Sou 24 zaang 36 yiemc. Weic hnangv naaic Baulo cingx gorngv, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Maiv maaih haaix dauh janx-zaqc orqc, fai aqv zoux zaqc nyei mienh aah, ninh mbuo mingh nimc ga'naaiv yiem lungh hnoi zanc. Guai nyei janx-zaqc nor, ninh mbuo mv zeiz mingh nimc ga'naaiv yiem lungh hnoi zanc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv lungh hnoi zanc naaic maaih ziouv fai maaih wuov mienh haih buatc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mingh zoux zaqc se yiem lungh muonz zanc, mv maaih haaix dauh buatc, mv maaih haaix dauh hiuv, kungx ninh mbuo ganh hiuv. Mv baac norm ziangh hoc naaic mienh bueix njormh nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix dauh buatc. Liuz janx-zaqc bangc norm qangx mingh nimc mienh nyei ga'naaiv. Janx-zaqc naaic mbuo maiv hiuv duqv ninh mbuo haaix zanc daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo hiuv nor, mbuo ziouc zuov jienv mi'aqv. Ziouv daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nyei. Naaiv se gorngv taux nyungc zeiv beiv taux oc. Maiv maaih haaix dauh hiuv. Ziouv daaih nyei hnoi mv maaih haaix dauh hiuv. Mv daaih hnangv janx-zaqc nor daaih. Ziouv daaih nyei hnoi dongh mbuo baamh mienh maiv nyeiv nyei hnoi, liemh zeih daaih aqv, dongh mbuo maiv mbungh jienv wuov zanc. Daaih hnangv janx-zaqc daaih nor, mbuo mv hiuv duqv janx-zaqc daaih zanc mbuo mv haih mbungh oc. Hnangv naaic, Baulo cingx gorngv, zuangx mienh gorngv, taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex aqv, wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc. Zuangx mienh naaiv joux waac naaiv se gorngv taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Ninh mbuo daaih mv gunv yaac mv hnamv taux setv mueiz nyei hnoi. Weic zuqc nzunc baav ninh mbuo zungv mv gaengh haiz jiex gorngv taux maaih siemv zuiz nyei hnoi fai maaih setv mueiz nyei hnoi, fai aqv, Ziouv daaih siemv zuiz nyei hnoi. Naaic se benx nqa'haav laai wuov hnoi aqv. Ninh mbuo kungx hnamv taux naaiv baamh gen njien-youh nauc nyitc nyei jauv hnangv. Naaiv se mv zeiz kungx gorngv taux mv gaengh sienx nyei mienh, liemh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv nyei gorngv taux benx mbuo mienh lunc mienh. Nauc nyitc nyei jauv, njien-youh nyei jauv, mienh lunc mienh dauh dauh oix, dauh dauh a'hneiv. Weic hnangv naaic ih jaax lungh ndiev oc, mbuo mienh lunc mienh gauh camv se zuqc nduov. Taux, tov zuiz, ninh mbuo gorngv, taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex. Wuov zanc ziouc liemh zeih zuqc mietc hnangv sieqv dorn nor, liemh zeih mun gu'nguaaz, maiv haih biaux maiv ndutv. M'sieqv dorn mun gu'nguaaz naaic gengh maiv haih biaux maiv ndutv. Se gorngv mbuo haaix dauh duqv dorng jaa liuz, mbuo dorh mbuo nyei m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn mingh yungz gu'nguaaz nor, mbuo ziouc hiuv duqv oc. M'sieqv dorn mun gu'nguaaz naaic gengh biaux maiv haih ndutv. Haaix zanc taux ninh taux aqv. Maiv sienx Yesu nyei mienh fai liemh sienx Yesu nyei mienh oc, mv deix jauv naaiv mbuo hungh haic nyei bieqc hnyouv. Mv gaengh sienx Yesu nyei mienh nor, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh siemv zuiz, maiv haih biaux maiv ndutv. Naaiv se mv zeiz kungx yie ganh gorngv nyei waac, mv baac Ging-Sou nyei waac zungv gorngv jienv. Haaix dauh, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh mv sienx Tin-Hungh nyei Dorn nor, zungv zuqc zioux aqv. Naaiv norm hnoi naaiv yaac za'gengh liemh zeih nyei taux, hnangv mbuo nziepc m'zing nor. Maiv gunv naaiv norm hnoi ih zanc naaiv mv gaengh cuotv daaih, mv gaengh taux daaih, mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv weic zuqc Ziouv nyei waac yiem Ging-Sou mbuox jienv mbuo, gorngv mbuox mbuo ndaangc. Mbuo sienx gorngv maaih norm hnoi Yesu Giduc aengx daaih zipv mbuo sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem. Naaiv se Ziouv ganh nyei waac laengz jienv yiem Ging-Sou gorngv. Ninh aengx gorngv da'nyeic nzunc, Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Yo^han Sou oc, 14 zaang da'1 mingh taux 13 yiemc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh laengz jienv ngaengc waac bun taux mbuo sienx ninh nyei mienh. Naaiv gengh longx haic bun taux mbuo Giduc mienh. Wuov Laauc Yaangh Sou oc, da'1 zaang da'7 yiemc yaac hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Ninh caux jienv mbuonx daaih, dauh dauh nyei m'zing oix duqv buatc ninh. Liemh nzopv ninh wuov deix mienh yaac duqv buatc. Baamh gen nyei maanc fingx yaac oix laaix ninh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Za'gengh oix zuqc hnangv naaic aqv. Aamen. Naaiv se ziex douc Ging-Sou oc, caux jienv yiem wuov Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'10 mingh taux 11 yiemc. Gong-Zoh mbuo corc yiem wuov nuqv-nuqv nyei mangc jienv lungh. Liemh zeih maaih i dauh mienh zuqv jienv lui-baeqc souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen gorngv, Gaa^li^li Mienh aac, meih mbuo zoux haaix nyungc souv naaiv qaqv mangc gu'nguaaic lungh? Leih nqoi meih mbuo Naaiv dauh Yesu, Tin-Hungh dorh faaux lungh mi'aqv. Meih mbuo buatc ninh hnangv haaix nor mingh, ninh aengx oix hnangv wuov nor daaih. Aengx maaih ziex ziex yiemc Ging-Sou nyei orqc, fiev jienv fai laengz jienv gorngv Ziouv Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc daaih zipv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo maaih lamh kaux dorngx. Naaiv se benx longx haic bun taux mbuo sienx Giduc nyei mienh. Se gorngv Ziouv nyei hnoi daaih naaic hnangv janx-zaqc, maiv maaih haaix dauh hiuv. Wuov nyungc mbuo zuqc hnangv haaix nor, se mbuo zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh zuov Ziouv aengx daaih orqc. Da'nyeic ginc gorngv mbuo zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv ganh zuov Ziouv aengx daaih. Baulo gorngv mbuox Giduc mienh yiem Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, ninh mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex taux Ziouv daaih nyei hnoi, weic zuqc ninh mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz, bun cing gorngv ninh mbuo naaic benx sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Ninh mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Giduc mienh se yiem njang gu'nyuoz, benx lungh hnoi zanc nyei mienh, benx Ziouv nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv se ganh benx njang aqv. Maiv gunv ih zanc mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen, mv baac mbuo maiv guei baamh gen. Mbuo maiv zuotc baamh gen nyei nyungc zoux. Mbuo mv zorpc oc, mbuo bun cing gorngv mbuo mv zuotc fai mbuo mv zuotc baamh gen nyei nyungc zoux se dongh mv gaengh sienx nyei mienh oc. Daaux nzuonx yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh, guei lungh hnoi zanc nyei mienh, oix zuqc zuotc Yesu Giduc nyei nyungc zoux. Weic zuqc mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, liuz mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mv baac mbuo maiv ei maiv zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Naaic mv daaih goiv oc, mv doix-dangc. Weic zuqc Yesu Giduc se njang, ninh cing-nzengc haic. Baamh mienh fai baamh gen zoux nyei sic se hmuangx, laih hlopv, waaic sic, orqv sic, doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo se gorngv mbuo zoux zuqc Tin-Hungh nouz, taux siemv zuiz nyei hnoi mbuo yaac zuqc dingc zuiz, mbuo maiv haih biaux maiv ndutv. Maiv gunv naaiv norm hnoi ih zanc mv gaengh taux oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh mbuox ndaangc mbuo. Hnangv naaiv mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc bueix m'njormh. Diuv nquin nyei mienh se lungh muonz zanc nquin. Mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh. Oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-japv, buang jienv la'kuotv, yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Naaiv se Baulo gorngv taux fai kuinx Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Heuc ninh mbuo, Baulo heuc ninh mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh. Naaiv se gorngv taux maiv gaengh sienx nyei mienh, gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz gorngv taux mbuo buonv-sin nyei jauv oc. Maiv dungx hnangv ninh mbuo, weic zuqc maiv sienx nyei mienh nyei lingh wuonh se m'njormh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nouz ninh mbuo, yaac maiv hiuv duqv Ziouv oix daaih siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Giduc mienh nyei lingh wuonh oix zuqc nzang nyei, mv njormh oc, mv njormh, maiv dungx diuv nquin, weic zuqc diuv haih zoux bun mienh baamz zuiz. Daaux nzuonx Giduc mienh oix zuqc gunv duqv ganh, gunv duqv ganh oc, maiv mingh zoux waaic sic, maiv zuotc maiv benx nyei jauv, mv baac gan longx Tin-Hungh nyei lingc, gan longx Tin-Hungh nyei leiz-latc, mbuoqc Ziouv gunv yaac zoux ei jienv ninh njaaux nyei waac fai ei jienv ninh nyei jauv mingh. Oix zuqc sienx Yesu, oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv-japv buang jienv la'kuotv. Naaiv se Baulo kuinx ninh mbuo oix zuqc longc sienx fim yiem Yesu caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux jaa-muotc, zorng jienv ganh weic tengx ganh haih dangv jienv fai haih hingh jiex orqv sic, dangv jienv maiv benx nyei jauv fai dangv jienv win-wangv se Saadaan. Se Saadaan oc. Saadaan zanc-zanc daaih morh linc mbuo, oix dorh ziex nyungc daaih hoic mbuo, oix dorh ziex nyungc mv benx nyei jauv daaih hnangv wuov forng nor, hngaqc forng oc, buonv daaih mbuo. Hnangv baamh gen njien-youh nyei jauv ni, nauc nyitc nyei jauv ni, zinh nyaanh nyei jauv ni, fai nziaauc sieqv nziaauc dorn nyei jauv ni, maaih ziex ziex nyungc oc, mbuo saauv zungv saauv mv zienx, saauv yaac saauv mv hingh. Baulo kuinx ninh mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh fai hnamv mienh nyei hnyouv, fai oix zuqc maaih laanh hnamv oix duqv njoux weic zoux hlieqv-muoc longc jienv. Mbuo Giduc mienh oc, mbuo Giduc mienh dongh zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv wuov deix mienh, fai dongh wuov zanc mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv wuov, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen, maiv gaengh duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Weic hnangv naaic, mbuo duqv njoux nyei jauv se mv gaengh dunh yunh nzoih. Eix leiz se duqv njoux nyei jauv naaic mv gaengh ziangx oc. Zuov taux mbuo Ziouv daaih nyei hnoi, fai aqv mbuo daic mingh, mbuo nzuonx mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, wuov zanc mbuo duqv njoux nyei jauv cingx dunh yunh nzoih nzengc. Eix leiz se ziangx mi'aqv. Mbuo Giduc mienh gengh maaih lamh hnamv dorngc haic, yaac za'gengh maaih dorngx bangc kaux duqv, weic zuqc mbuo maaih dauh Yesu Giduc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Yesu Giduc duqv njoux. Giduc weic mbuo daic hnangv naaic ninh aengx daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Naaiv za'gengh maaih lamh hnamv dorngx haic bun taux mbuo sienx Giduc nyei mienh. Weic zuqc naaiv Ziouv nyei waac ganh laengz jienv bun mbuo oc. Naaiv se Ziouv nyei laengz ngaengc waac bun mbuo haih sienx duqv, haih bangc kaux duqv, maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv yaac benx zien leiz fai benx kuv fienx bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Weic zuqc yiem Ging, Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh, fai maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Weic zuqc Yesu se kungx nduqc dauh hnangv, kungx nduqc dauh Yesu Giduc hnangv, bun mbuo haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo haih duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh maiv longc ganh dauh fai maiv longc ganh norm mbuox bun mbuo kaux wuov duqv njoux. Weic hnangv naaic mbuo oix mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nor, se maaih kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv, se oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc. Ninh ganh weic mbuo daic. Ninh ganh benx dauh baamh mienh daic mingh aengx nangh daaih. Naaiv gengh benx longx haic nyei fienx bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh, mv daan kungx bun taux mbuo sienx Giduc mienh hnangv. Liemh mv gaengh sienx nyei mienh, lungh ndiev maanc mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Mbuo maaih lamh hnamv haic, fai maaih lamh hnamv dorngx haic bun taux mbuo Giduc mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, weic mbuo taux setv mueiz Ziouv Yesu aengx daaih zipv mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv benx guh hanh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv benx guh hanh nyei mienh. Ziouv mv guangc mbuo. Maiv gunv Ziouv Yesu ninh nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh, mv baac ninh bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, nqaapv jienv yienx nor, bun cing gorngv mbuo benx ninh nyei mienh. Weic hnangv naaic gengh longx haic bun taux mbuo Giduc mienh. Naaiv deix jauv naaiv se kungx yiem Giduc mienh maaih hnangv, mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh mv duqv zipv oc. Hnangv naaic Baulo gorngv, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Naaiv se Baulo kuinx taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang nyei Giduc mienh, yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo ih hnoi nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Liuz bun mbuo oix zuqc laanh orn laanh, laanh tengx laanh, laanh ceix jiez laanh. Liuz bun mbuo haih zangv wuonv mbuo nyei sienx fim mingh taux setv mueiz nyei hnoi oc. Hnangv naaic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv laanh ceix laanh nyei sienx fim, fai laanh dengv laanh, fai laanh orn laanh nyei hnyouv, se weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi se hnangv janx-zaqc, mv maaih haaix dauh hiuv, yaac mv maaih haaix dauh hiuv liuz mbuo yaac taux gorngv mbuo gamh nziex nyei nyungc wuov, weic zuqc nziex mbuo haih piatv ziangh hoc nyei. Liuz mbuo yaac oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh oc, gunv jienv mbuo ganh. zuov Ziouv aengx daaih. Gunv jienv ganh se mbuo mv mingh zoux waaic sic, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv mingh zuotc baamh gen nyei nyungc zoux, mv zuotc maiv gaengh sienx nyei mienh nyei nyungc zoux oc. Liuz mbuo kungx oix zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux hnangv. Hnangv naaic yie oix kuinx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, lengc jeiv nyei bun taux mbuo yietc zungv mienh lunc mienh, mbuo oix zuqc laanh tengx laanh zangv fai ceix mbuo nyei sienx fim oc, bun mbuo nyei sienx fim haih wuonv yiem Ziouv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv oc, se gorngv mbuo gorngv mbuo haih souv duqv wuonv nyei nor, naaic se mv wuonv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv, haaix zanc mbuo ndorpc mbuo zungv hiuv. Nyungc baav oc, ih zanc naaiv mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv maaih mienh siec daaih duqv 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx yietc zeiz. Lauh lauh mbuo haiz gorngv maaih mienh ndortv mingh fai maaih mienh guangc ninh mbuo sienx fim oc, maaih mienh guangc ninh mbuo sienx fim fai cuotv Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh se mv wuonv. Hnangv naaic mbuo zuqc bangc kaux Ziouv, bangc kaux Singx Lingh dorh mbuo. Liuz bun mbuo taux setv mueiz nyei hnoi, bun mbuo haih yietc zungv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv gengh longx haic bun taux mbuo Giduc mienh. Liuz yaac tov mbuo yietc zungv laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, bun mbuo haih yietc zungv juangc jienv hlo yiem Giduc, hlo yiem sienx fim nyei jauv oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Aamen. Laengz zingh Guei Sen fin-saeng dorh jienv Ziouv nyei waac daaih bun mbuo juangc jienv duqv haiz, juangc jienv duqv muangx. Sienx dingc gorngv Ziouv nyei waac za'gengh maaih jaax-zinh longx, haih tengx duqv mbuo, haih tengx, haih orn duqv mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv dongh wuov Ziouv nyei waac za'gengh maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc liuz, bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv, dongh hnangv ih muonz wuov Ziouv nyei waac gorngv taux Ziouv nyei hnoi daaih lorqc, maiv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac mbuo sienx nyei mienh, Ziouv nyei waac yiem da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv wuov gorngv taux gorngv mbuo sienx nyei mienh hnangv yiem njang. Naaiv norm dongh Ziouv daaih nyei hnoi laaix mbuo maiv zeiz hnangv yiem hmuangx nyei mienh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv naaiv norm hnoi oix taux, aav lamh taux aqv. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc zieqv duqv hnangv naaic nor. Naaiv liuz, nzipc jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, mbuo yaac juangc jienv mangc gaax Ziouv nyei waac tengx duqv mbuo fai mbuo zipv duqv haaix nyungc. Fin-saeng aac, mbuo ih zanc naaiv mbuo maaih ziangh hoc bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo juangc jienv norm mangc gaax mbuo zipv duqv Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo fai Ziouv nyei waac haih orn taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo dorh daaih gorngv, juangc jienv gorngv cuotv naaiv daaih, juangc jienv norm lomh nzoih mangc jienv oc. Hnangv nor jiez gorn tov Wuonh Sen oc, tov Wuonh Sen se mangc gaax naaiv kang Ging-Sou fai mbuo zipv duqv nyei jauv nor. Tov fungx ziangh hoc bun Wuonh Sen oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fu-sux fin-saeng. Za'gengh zien hnangv naaic, hnangv Guei Sen fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn mbuo yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang da'yietv taux 11 oc. Yie duqv koi Ging-Sou gan mangc jienv mingh. Mbuo buatc ziex diuh njaaux mbuo camv nyei, mv baac yie maaih yietc diuh buatc Ging-Sou nuqv jienv gorngv, Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Yesu Giduc duqv njoux. Hnangv naaic bun cing yie ganh buatc taux gorngv, yangh daaih maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih lorz duqv buatc. Ninh nor ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv. Hnangv daaih mbuo haaix dauh yaac hiuv duqv guv joux waac Ziouv Yesu gorngv, maiv maaih haaix norm haaix nyungc jauv sienx ninh mbuo nyei fin-saeng haih gaamv gorngv, Yie se benx jauv, mv maaih yie, mbuo mv haih mingh taux tin-dorngh Diex wuov. Hnamv daaih haaix nyungc sienx, haaix nyungc nyei bieiv, haaix nyungc zoux gorn, yie mv gaengh buatc ninh mbuo gorngv jiex, mv baac maaih nduqc dauh Yesu ganh gorngv jiex. Liuz nor, daaih, yie zei sou nor yie buatc ninh gorngv tai họa sẽ đến bất thình lình nor, mv joux waac gorngv taux orqv nyei sic daaih siepv nyei. Mbuo yaac mv maaih dauh hiuv Ging-Sou yaac mengh mengh gorngv mbuox mbuo, Yesu daaih nyei hnoi naaic hnangv janx-zaqc nor. Nor yie maaih yietc diuh yie jangx taux, yie gorngv taux maaih dauh gorx-youz nor. Ninh zuqc ga'sie mun bueix jienv ndie-sai dorngx, ninh za'gengh butv jangx caax. Yie mingh caux ninh zueiz jienv ndie-sai dorngx a'hnoi naaiv nor, mingh caux ninh zueiz jienv ndie-sai dorngx, yie gorngv heuc ninh paaix. Ninh gorngv, maaih camv nyungc gong eix, mv gaengh zoux. Ninh oix zoux ninh nyei gong duqv nyaanh. Zoux naaiv haaix ninh yaac mv gorngv mv paaix. Yie gorngv, Domh nauz aah, ih muonz Ziouv dorh meih nzuonx wuov jiex liuz, mv deix meih nyaanh haaix dauh longc? Se gorngv meih, Tin-Hungh ih muonz dorh meih mingh liuz, meih aengx nzauh nyungc. Ih muonz Tin-Hungh dorh meih mingh liuz, mv deix nyaanh haaix dauh tengx meih longc? Mv deix meih mv deix gong, yie gorngv meih nyei gong naaic meih zoux yietc norm, ninh weic zuqc ninh paaix jangx caax ninh oix zuqc yiem ndie-sai biauv yietc norm leiz-baaix biaa hnoi taux siec hnoi. Dangh dangx gong lauh haic. Ninh gorngv fiev, yie gorngv, meih oix zuqc bun meih nyei sin seix wangc nyei, yaauc nyei, meih cingx daaih mingh zoux. Nor yietc diuh yie oix gorngv laaic se weic zuqc gorngv mbuo haiz gamh nziex haic, haiz jangx guei sen fin-saeng gorngv mbuo haiz oix lorz naaiv gauh camv. Nor yie gorngv joux waac liuz ninh gorngv, O, zien waac. Ninh gorngv nduqc joux hnangv naaic. Yie gorngv, Ih muonz Tin-Hungh dorh meih nzuonx liuz, deix nyaanh haaix dauh tengx meih longc? Ninh gorngv, O, zien oc. Nor njiec da'nqaang yie mbuo gorngv mingh gorngv daaih liuz, yie laengz zingh haic Tin-Hungh. Maaih qiex dauh mienh muoz-doic yaac gorngv heuc ninh paaix, liuz ninh dingc hnyouv paaix. Ih hnoi mingh mangc ninh, ninh yaac gorngv ninh yaac duqv longx siepv, ninh nyanc duqv ga'naaiv nyei, ninh yaac henv nyei. Nor yie oix gorngv jiex, yie oix gorngv bun mbuo buatc oc. Ih hnoi, ih jaax hnoi, mv deix ih jiex hnoi yiem mbuo nyei Cao Bằng, mbuo yaac buatc ndau dongz. Wow, mbuo ganh hnamv gaax, ndau dongz maaih deix zungv haeqv mienh. Yiem Cao Bằng maaih buo, i nzunc taux buo nzunc ndau dongz. Mienh gorngv, gangx ndau gangx dongz liuz mienh hungh hoz, mienh hungh hoz gorngv, Mbuo haiz haaix nyungc mbui nyei haah? Mienh gorngv hnangv nor. Maaih deix haiz, maaih deix mv haiz. Nor yie mv hiuv duqv mbuo haiz nyei fai? Mbuo haiz nyungc, haaix nyungc nor, tai họa xảy đến bất thình lình, orqv nyei sic la'daaih beqv nyei, mbuo mv maaih hnangv janx-zaqc nor. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ih zuqc ih muonz fai njang hnoi muonz fai haaix zanc Tin-Hungh daaih liemh zeih nyungc mbuo nyei yietc zungv mv maaih nyei. Haaix dauh longx, dorh mingh haiz, aengx hingh nyei fai? Hnangv naaic nor, yie ganh duqv zipv. Ziouv ninh maiv zeiz njoux mbuo weic bun ninh nouz mbuo. Ziouv ninh oix bun mbuo kaux ninh ganh nduqc dauh hnangv, cingx daaih haih duqv njoux. Liuz nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Ziouv nyei waac ganh, bun mbuo ganh nyei hnyouv buatc. Ih jaax mv zeiz gorngv mbuo ganh, mv zeiz gorngv mbuo ganh mv buatc, haaix dauh yaac buatc. Mv baac mbuo hnamv haaix nyungc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo hnamv haaix nyungc, buatc ndau dongz, o, zong hoc nyei mv maaih haaix nyungc. Nziex gangx maaih haaix nyungc mbuo hnamv mv buatc. Nor tov Tin-Hungh orn hnyouv ziex dauh. Mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ganh ging hnyouv, mbenc hnyouv, mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih. Mv baac Ziouv mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc siepv nyei. Nor Ziouv oix heuc mbuo ging jienv, mbuo oix zuqc mbenc jienv, maaih youh nyei oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh guei sen fin-saeng oc. Yie nyei duqv zipv Ging-Sou njiec se ndongc naaiv. Tov Ziouv dorh jienv mbuo dauh dauh duqv zipv Ging-Sou. Laengz zingh, laengz zingh Wuonh Sen dorh jienv dongh ninh zipv duqv nyei dorh daaih juangc jienv norm bun mbuo hiuv taux. Nor nzipc jienv mbuo ziangh hoc mingh ih zanc naaiv, fungx ziangh hoc bun Li oc, bun taux Li, mangc gaax Li zipv duqv nyei hnangv haaix nor. Laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc. Za'gengh laengz zingh Ziouv nyei, Ziouv nyei en oc, ceix naaiv Ging-Sou daaih bun mbuo yaac bun mbuo sienx nyei mienh mbuo duqv, hnangv gorngv mbuo sienx naaic hnangv haaix mbuo duqv hiuv nyungc wuov. Liuz yaac laengz zingh Ziouv bun ninh nyei bou, Baulo fiev naaiv kuv fienx yaac yiem naaiv norm qangx yie ganh nor yaac duqv hnamv camv taux Baulo fiev nyei fienx nor, buatc Baulo se benx yietc dauh za'gengh longc ninh nyei ziangh maengc fu-sux Ziouv. Liuz ninh yaac aengx fiev daaih, Ziouv yaac aengx longc ninh fiev daaih bun mbuo maaih naaiv Ging-Sou daaih njaaux taux mbuo sienx nyei mienh ih jaax caux wuov jaax nyei mienh, mbuo maaih Ging-Sou daaih dorh jienv mbuo yiem naaiv buonv Te^saa^lo^ni^gaa naaiv, ih muonz mbuo hoqc naaiv yaac duqv buatc gorngv taux Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Naaiv se benx mbuo Giduc maaih lamh hnamv. Liuz yie ganh hnamv taux naaiv nyungc, weic zuqc hnangv yiem naaiv buonv, naaiv kuaaiv fienx nor, ninh mbuo yietc zungv sienx nyei mienh se benx Hnamv daaih ninh mbuo za'gengh sienx longx yaac hnamv Ziouv orqc. Hnangv Baulo ninh gorngv, Ti^mo^tai nzuonx meih mbuo laaic mingh, ninh dorh fienx mbuox yie gorngv meih mbuo sienx Ziouv longx yaac hnamv Ziouv. Hnangv naaic mbuo buatc taux naaiv yietc zungv sienx nyei mienh yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa, ninh mbuo za'gengh hnamv Ziouv orqc. Za'gengh hnamv Ziouv yaac zieqv duqv Ziouv se haaix dauh daic mingh weic ninh mbuo liuz aengx bun ninh mbuo nangh daaih se hnangv haaix liuz nor. Yaac hnangv daaih mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac maaih faaux naaic hnangv naaiv deix yietc zungv sienx nyei mienh mingh ndaangc mbuo nyei. Se gorngv Giduc maiv gaengh daaih nor, hnangv maaih mienh sienx liuz daic mingh nyei mienh hnangv haaix, fai Giduc haaix zanc aengx daaih, daaih hnangv haaix nor. Naaiv deix waac naaic se hnangv gorngv bun mbuo sienx nyei mienh nor mbuo hiuv. Liuz Ziouv ninh yaac dorh ninh nyei waac daaih mbuox jienv mbuo nor, za'gengh longx haic. Ziouv daaih nyei hnoi nor, Ziouv nyei waac gorngv hnangv janx-zaqc nor, hnangv naaic mbuo oix, mbuo hiuv duqv hnangv naaic, mbuo hiuv duqv dingc ziangh hoc, mv baac Ziouv mbuox jienv mbuo nyei. Liuz nor, hnangv Ziouv nyei waac yiem naaiv 5 zaang 11 yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zunc qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Naaiv yiemc Ging-Sou bun yie ganh hnamv taux, hnangv gorngv Ziouv mbuox mbuo gorngv ninh daaih hnangv haaix mi'aqv. Liuz daic mingh nyei mienh nangh daaih hnangv haaix, meih mbuo sienx nyei mienh se duqv mingh caux yie yiem, duqv mingh buangh Ziouv yiem ndaamv-lungh mi'aqv. Hitv mbuo ziangh jienv nyei, mbuo zoux nyei gong se laanh tengx laanh. Naaiv za'gengh benx yietc nyungc hnangv, longx haic bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh nor, mbuo oix zuqc, mbuo hiuv, mbuo sienx dingc mi'aqv. Aengx maaih dingc mv zeiz mbuo ganh hnangv, mbuo aengx tengx jienv ganh dauh, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh liuz, nqa'haav hingv mbuo nzoih duqv mingh buangh Ziouv benx maaih lamh hnamv ndau kaux nyei dorngx oc. Naaiv yie laengz zingh Ziouv ih muonz buatc Ziouv nyei waac njaaux taux yie ganh hnangv naaiv, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie tov gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv oc. Gorngv ndaauv deix. Laengz zingh, laengz zingh Li juangc dorh dongh wuov ninh zipv duqv nyei juangc jienv bun mbuo aengx buatc taux yietc nzunc. Hnangv naaic aengx nzipc jienv mingh, borqv jienv mingh, tov fungx ziangh hoc bun naaic oc. Tov fungx ziangh hoc bun naaic. Laengz zingh fin-saeng oc. Yie nyei zipv duqv naaiv camv nyei orqc, ih muonz mv baac yie ganh nor zipv duqv nyei se yie bun benx hnangv i bung nor. Mbuo buatc taux hnangv naaic mbuo maaih i bung jauv orqc. Yietc bung se njang nyei jauv, yietc bung se hmuangx nyei jauv. Yietc bung se maaih ging jienv hnyouv caux mbenc jienv maengc nyei jauv. Aengx maaih yietc bung se hnangv diuv win nyei mienh nyei jauv nor. Yietc bung se hnangv maaih sienx Yesu nyei hnyouv, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, hnangv Ging-Sou gorngv orqc, deix waac, caux maaih lamh hnamv nyei mienh. Mv baac aengx maaih yietc bung se hnangv njormh nyei mienh, bueix njormh lungh muonz nyei mienh. Deix i bung naaiv mbuo hnangv bun taux yie ganh orqc, hnangv gaax mbuo ganh oix ginv yiem haaix bung wuov nyungc wuov. Aengx maaih yietc nyungc se laengz zingh Tin-Hungh aengx njaaux taux yie ganh, haaix zanc yie ganh maaih lamh hnamv, maaih hnamv hnangv jangx gorngv maaih yie ganh yiem hiuv duqv yie ganh kouv nyei ziangh hoc wuov nyungc wuov, yie ganh hnangv gaax mv maaih haaix dauh aqv nor. Mv baac Ging-Sou nyei waac mbuox taux yie ganh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mv zeiz jeiz mbuo daaih maaih yietc dauh mienh hnangv. Mbuo maaih jienv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo maaih mbuo nyei ga'hlen mienh, maaih mbuo nyei jiu-baang mienh, maaih fin-saeng. Hnangv Ging-Sou beiv gorngv, yietc diuh hlaang, i diuh hlaang, buo diuh hlaang wuov, haaix zanc yie ganh maaih norm hnamv nor, liuz yie zuqc jangx taux naaiv deix hlaang. Mbuo nyei hlaang se yietc diuh hlaang haih dangx siepv. Mv baac aengx gorngv mbuo aengx maaih mbuo nyei doic, mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei fin-saeng fai a'nziaauc doic fai, i benx i diuh hlaang mi'aqv. Liuz mbuo aengx duqv diuh hlaang se yiem Yesu daaih. Mv deix buo diuh hlaang naaiv za'gengh haih dangx siepv taux aengx hnangv fin-saeng gorngv ih muonz nyei Ging-Sou, taux nqa'haav wuov hnoi Tin-Hungh daaih, mbuo mv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc. Mv deix i diuh jauv, mv deix i bung naaiv, nqa'haav nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov diuh, se njang wuov diuh oc. Liuz hmuangx wuov diuh se mbuo maiv duqv caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaiv hnangv, hnangv naaiv nor bun ih muonz njaaux taux yie ganh gorngv se yie ginv mi'aqv, yie ginv mi'aqv, dongh wuov yie mingh njang nyei wuov bung. Liuz aengx oix mbuo bun hmuangv doic, mienh muoz-doic oix se hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo ih muonz mbuo ginv mi'aqv fai, ih zanc mbuo ginv mi'aqv fai hnangv naaic. Laengz zingh camv oc. Aengx tov zuonx taux fu-sux fin-saeng bun ziangh hoc, zuonx taux fu-sux fin-saeng. Laengz zingh, laengz zingh mbuo yietc zungv dauh dauh. Yie ganh nor, yie duqv guei sung fin-saeng zunh Ziouv nyei waac liuz, ih muonz yie zipv duqv nyei gorngv taux gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Liuz fih hnangv nyei Baulo fin-saeng ninh kuinx taux dongh wuov yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih nyei hnoi laaic hnangv janx-zaqc, hnangv janx-zaqc daaih, maiv maaih haaix dauh hiuv haaix zanc. Liuz, jangx guei sung fin-saeng yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv, yiem da'faam yiemc ninh gorngv zuangx mienh gorngv taaih baengh aqv loh. Zuangx mienh naaiv bun taux dongh wuov hnangv jangx naaic gorngv yiem hmuangx nyei fai ninh mbuo maiv gaengh duqv zieqv duqv Ziouv nyei wuov, bun mbuo hiuv duqv hnangv laaic liuz. Aengx yiem da'feix yie buatc yietc nyungc za'gengh haiz tengx duqv yie camv gau. Ninh gorngv, Baulo fin-saeng ninh kuinx dongh wuov yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang ninh gorngv haaix, ninh gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc hnangv janx-zaqc daaih nor. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv, yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang ninh mbuo zieqv duqv Ziouv ni, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi aav lamh taux fatv aqv. Liuz dongh naaiv norm hnoi maiv horpc zuqc hnangv janx-zaqc wuov. Mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv hnangv laaic nor. Yaac fih hnangv nyei jaax taux ih ganh yaac hnangv laaic nor. Mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh mi'aqv. Mbuo mengh baeqc, mbuo duqv Ziouv njaaux mbuo gorngv taux gorngv Ziouv daaih nyei hnoi lorqc taux fatv aqv. Oix zuqc bun mbuo laanh laanh mienh, dauh dauh mienh, norm-norm ziangh hoc oix zuqc ging jienv hnyouv zuoqv Ziouv, ging jienv hnyouv zipv Ziouv wuov hnangv laaic nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz Ziouv nyei waac za'gengh jaaix haic. Jiem En fin-saeng aac, ih zanc tov fungx ziangh hoc bun fin-saeng, dongh fin-saeng zipv duqv nyei, tov mbuox deix mienh muoz-doic, tov jiu ziangh hoc bun fin-saeng oc. Fin-saeng gaengh bungx meih nyei micro. Laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov fu-sux fin-saeng bun qangx. Hnamv daaih maiv hnyouv camv, mv baac yie laengz zingh Ziouv, muangx jienv zunh doz nyei ziangh hoc nor, hnamv taux se gorngv, hnangv gorngv Yesu gengh daaih ih muonz oc, hnangv gorngv taux fatv nor, hnangv gorngv mbuo za'gengh daaih nor mbuo mbenc ziangx fai oc, naaiv se benx waac naaic, naaic taux yie ganh fin-saeng ganh oc. Se gorngv, hnangv gorngv, o, Yesu gengh daaih aqv nor, hnangv naaic mbuo za'gengh zuqc mingh tin-dorngh fai zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv nor, maaih i diuh jauv hnangv oc. Naaiv nor zanc hnamv, hnangv naaic se gorngv mbuo, naaiv se benx waac naaic taux mbuo ganh oc. Se gorngv hnangv gengh ih muonz Yesu daaih ni oc, meih hnamv daaih meih mbenc ziangx fai gorngv, o, zuov dauh yie gengh duqv dorng jaa fai, o, yie fu'jueiv gengh hlo, hnangv naaic bun cing mbuo gengh mbenc ziangx. Naaiv yie ganh jangx waac naaic fai, o, nyei biauv nyuoz mbenc gong yietc zoux gengh sung hnangv, se gorngv, o, mv gaengh lorqc zuqc hnangv naaiv oc. Ziex nyungc maaih mbuo haih maaih ziex nyungc gorngv bun cing gorngv mv gaengh ziangx. Naaiv yie ganh hnamv oc, hnangv naaic nor hnamv daaih mbuo yietc muonz mbuo muangx nyei Ging-Sou oc, se Ziouv nyei hnoi se mv hiuv duqv ih muonz daaih mv bei, njang hnoi mv bei oc, daaih hnangv naaic nor, ih muonz zuqc mbenc ziangx hnangv naaic bun cing. Se gorngv mbenc ziangx nor mv nzauh aqv oc, mbenc ziangx nor daaih nor mbuo mingh aqv. Naaiv benx waac naaic bun taux mbuo oc. Hnangv nor mbenc ziangx, mbenc ziangx se zuqc maaih Yesu caux mbuo yiem, fai zoix yungz daaih mbuo zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv. Mbuo nyei maengc hnangv camv dauh youz duqv gorngv taux mv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Lungh hnoi caux lungh muonz mbuo caeqv cuotv. Sienx Ziouv nyei mienh se mbuo yangh lungh hnoi zanc. Hnangv naaic nor, naaiv se benx dongh yie ganh benx waac naaic taux yie fin-saeng ganh oc gorngv, za'gengh mbenc ziangx fai gorngv meih mv guaax hnyouv taux fu'jueiv, yaac mv guaax hnangv mbuo maaih fu'jueiv mbuo yaac guaax hnyouv gorngv mbuo mv yiem naaic fu'jueiv hnangv nor yiem naaic, bun cing gorngv mbuo yaac mv mbenc ziangx. Hnangv naaic, naaiv se benx laengz zingh Tin-Hungh oc, weic ndau wuov Guei Sen fin-saeng zorqv mv yiemc Ging-Sou daaih, ndau wuov orn mbuo nyei hnyouv, donv mbuo gorngv oix zuqc mbenc ziangx, gorngv ih muonz mbenc ziangx aqv, Yesu daaih nor mbuo duqv a'hneiv nyei mingh aqv oc, mv zuqc guaax hnyouv aqv. Laengz zingh oc, mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor, fin-saeng aac, mbuo nzipc jienv mingh mbuo doqc deix ndau wuov mienh muoz-doic nyei fienx taux dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Hnangv nor tov Wuonh Sen oc tengx jienv doqc deix mienh muoz nyei fienx oc. Naaiv bun Kaeqv Fuqv fin-saeng fiev daaih ndaangc. Guei, ndau wuov Guei Sen doqc duqv nyei oc, Guei Sen aac. Haiz nyei. Naaiv mbuo nyei fin-saeng ninh gorngv, Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Fin-saeng daaih caux yie mbuo nyei, yie mbuo yaac jangx jienv fin-saeng caux Wuonh Doz fin-saeng. Ninh gorngv, fin-saeng gorngv ninh jangx mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng. Mv dauh Bienh Zuangx nor ninh gorngv, dauh a'louc caux mbuo mangc dienx taaih, zanc-zanc jiu tong caux mbuo fin-saeng aac. Laengz zingh maaih hnamv daaih biaa dauh fin-saeng yiem naaiv dienx taaih caux gorngv zoux gong yiem, gong yiem naaiv yie tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn camv nyei. Laengz zingh zorc camv. Baengh orn nyei oc. Mv dauh nor ninh nyei mbuox, janx-zei mbuox, heuc, mv norm nor mv zeiz mbuox hnangv, norm nick Facebook nor heuc hnangv naaic nor, yie mv haih cetv eix leiz. Yangh Jangx Fin ninh gorngv, yie tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo. Oc, yie yaac tov daux gaux weic yie maiv maaih baengh orn. Oc, yie jaiv mun, maiv maaih qaqv caux haaix nyungc ga'naaiv haic nyei. Yie tov mienh muoz doic tengx yie daux gaux weic yie. Laengz zingh camv haic. Fin-saeng aac, ninh heuc daux gaux ninh maiv maaih baengh orn, ninh nyei jaiv mun. Hnangv nor dangh haaix dauh fin-saeng daux gaux tov deix oc, tov mbenc jienv. Tov li tengx fiev jienv oc. Yangh Jiem Fin hnangv nor, yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic nor duqv hiuv fienx. M'dauh Ziouc Nziaaux Fin, Ziouc Nziaaux Pinv oc. Laengz zingh Ziouv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, yaac duqv buangh gorx yiem naaiv. Laengz zingh meih nyei fienx daaih. M'dauh nor, za'jang mbuo gorngv taux, ninh gorngv ninh, yie yaac duqv orn hnyouv. Wow, yie oix duqv orn hnyouv. Hnangv nor laengz zingh gorx, oix duqv orn hnyouv, tov caux yie mbuo jiu tong oc. Laengz zingh se gorngv nqemh dienx taaih. Jiem Fin, Yangh Jiem Fin ninh aengx gorngv laengz zingh camv haic nyei. Yie tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Fin-saeng aac. Ziangh nyei fin-saeng aac, aengx. Naaiv, mv hiuv duqv fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, ninh bun haaix nyungc, ninh bun zanv, jiem zanv mbuo fai bun juqv norm? Duqv hingh wuov, tuoi รางวัล wuov, สายถิว hingh. Orqc, ningv, orqc, ningv. Ih mbuo laanh duqv norm fai fin-saeng? Gunv nzoih dauh dauh oc. Ih dauh i norm buo norm lorqc, gunv zorqv jienv mi'aqv. Ninh dauh dorc zuangx oc, dorc zuangx gorngv Guei Sen fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic tengx maaih dauh yiem naaiv naam ninh cuotv mbuox heuc m'liouh nor. Ninh cuotv norm baengc se gorngv camv nyungc nyei gengh kouv haic. Camv nyungc nyei oc, liuz camv nyungc baengc gengh kouv haic. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic oc. Ninh heuc m'liouh nor. Aengx mingh oc fin-saeng aac. Tov naaic tengx doqc benx Janx-Taiv waac oc. Ok, naaiv dorh Liuz Lakv orqc. Tov zorqv yietv dauh dauh fin-saeng, laengz zingh dienx taaih mienh lunx mienh, liuz caux jienv Tin-Hungh nyei njaaux nyei waac, mv zeiz njaaux taux mienh lunx mienh hnangv, mv baac njaaux taux mienh gox mienh camv nyei. Liuz nqa'haav tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic ninh benx ga'sie mun nyei baengc, ninh jorm, ninh ga'sie jorm mbiaatc. Naaiv ninh mbuo mangc yiem YouTube, mv baac ninh gorngv mangc Facebook mangc maiv buatc. Laengz zingh duqv mbuox oc. Tin hnoi mbuo mangc aengx zorc mangc gaax haaix. Naaiv Dauh Yienc gorngv, yie laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh nyei kuv fienx longx haic, yaac tov Ziouv ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh yietc dauh za'gengh benx hnangv mbuo gorngv faan ngaengc oc, faan ngaengc oc, za'gengh haaix zanc yaac orn hnyouv, haaix zanc yaac caux jienv dienx taaih. Laengz zingh dorc camv. Ziangh nyei fin-saeng oc. Camv nyei. Mv dauh haaix nyungc naaic wangc nyei, mv hiuv duqv ninh gorngv, yie laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh, yie duqv muangx fin-saeng mbuo zunh doz yiem dienx taaih nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. Yie yiem Janx-Lauv deic mungv oc. Yie haaix zanc zanc-zanc muangx jienv fin-saeng nyei oc. Maiv haih fiev nzaangc, fiev daaih maiv zuqc tov zuiz oc. Gorx, mv dauh muoz-doic mv haih fiev nzaangc mv baac fiev daaih ndongc naaiv yie mbuo mingh baeqc, yie mbuo yaac hiuv duqv eix leiz nyei oc. Laengz zingh camv. Naaiv wangc hnangv nduov, naaiv naaiv oc. Laengz zingh jiu tong daaih yiem, haiz gorngv longx haic, haiz yiem Janx-Lauv daaih oc. Daux gaux jienv mbuo hnamv maaih deix, dingc hnoi mbuo maaih mienh lunx mienh nyei Janx-Lauv nyei dienx taaih oc hnangv naaic aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Mv dauh fin-saeng ninh gorngv baengh orn taux mienh lunx mienh, yie a'hneiv duqv buangh zuangx fin-saeng mbuo. Tov mbuo yietc zuangx diev, mbuo nyei Zaangc Diex ceix en yaac tipv qaqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Nor, laengz zingh fin-saeng camv. Mbuo nyei benx nzengc nyei fai? Nzengc mi'aqv. Tov li oc, li aac, li mbenc jienv tov daux gaux weic ndau wuov Ndatv Guoqv nyei fin-saeng heuc zoux Zanc Zou fin-saeng. Yie buatc duqv fienx buatc jiex seix nyei. Tov Ziouv orn hnyouv ninh mbuo biauv nyuoz hmuangv doic. Tov Ziouv dorh jienv yaac bun tipv ziex nyungc nyei hnyouv qaqv, zinh nyaanh fai ziex nyungc nyei bun ninh mbuo jiex dongh aqc kang nyei. Liuz nor bun ninh mbuo aengx duqv orn hnyouv yiem Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, yiem mienh muoz-doic, yiem fin-saeng, yiem yietc zuangx mingh caux jienv orn ninh mbuo. Nor tov li liuc leiz jienv naaiv diuh oc. Ndau wuov maaih dauh ninh gorngv yiem ga'naaiv ga'ngaaic Facebook ninh gorngv ninh nyei mbuox heuc Ziouc Yauh Pin nor, tov daux gaux weic yietc laanh mienh oc. Ninh se Bienh Zanc Sen, Bienh Zanc Sen oc. Ninh benx baengc yiem ndie-sai, ih zanc benx kouv nyei, tov laengz zingh oc. Laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv Ziouv nyei bou. Dauh gorx ninh fungx fienx daaih hnangv naaiv gorngv. Nor li aac, jangx taux jienv daux gaux weic jienv mbuo nyei guanh, mbuo nyei gong, yietc betv hlaax juov hlaax, daux gaux bun mbuo nyei guanh hnangv nor. Maaih haaix dauh tipv deix nyungc nyei fai oc? Jiex maaih haaix nyungc nor mbuo tov fungx ziangh hoc bun li oc. Li daux gaux weic jienv, daux gaux ei Ziouv nyei waac yaac daux gaux weic jienv yietc zungv mienh muoz-doic. Nor mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng yaac taaih yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Meih yaac zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh meih njoux yie mbuo cuotv yiem daic nyei dorngx cuotv daaih, bun yie mbuo duqv benx meih nyei naamh nyouz, duqv benx meih nyei dorn sieqv, duqv yiem njang. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv meih nyei en, meih nyei hnamv nzie jienv yie mbuo dauh dauh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih ih muonz aengx bun yie mbuo juangc jienv duqv cuotv naaiv dienx daaih, mienh lunx nyei dienx daaih. Tov Ziouv meih ganh caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem. Maiv gunv yie mbuo nyei guanh fai yiem yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo yiem naaiv ih muonz, yie mbuo maaih camv nyungc yie mbuo qiemx zuqc yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv meih tengx. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv meih benx yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yie mbuo kungx hiuv duqv bangc Ziouv meih ganh hnangv. Weic zuqc meih se dongh zeix yie mbuo cuotv daaih wuov dauh. Meih hiuv duqv yiem yie mbuo yiem nyei seix zaangc buangh zuqc orn-lorqc, buangh zuqc kouv, buangh zuqc hnyouv nzauh. Ziouv meih yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh haic meih, maiv maaih haaix nyungc bingx duqv yiem Ziouv meih nyei nza'hmien. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih muonz juangc jienv duqv muangx meih nyei waac, yaac aengx bun yie mbuo duqv fingx jiex. Yie mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Yie mbuo oix zuqc liuc leiz, yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ginv dongh yie mbuo ziangh jienv yiem seix zaangc nyei ziangh hoc. Yie mbuo tov Ziouv meih bun yie mbuo dauh dauh yiem naaiv juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei waac ih muonz, bun yie mbuo maaih Ziouv meih nyei cong-mengh, hiuv duqv ginv yiem njang, hiuv duqv ginv gan Ziouv Yesu. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en camv. Taux ih hnoi naaiv norm ziangh hoc yie mbuo yaac aengx jangx taux yie mbuo nyei gorx-youz yiem Yesu Giduc gu'nyuoz camv dauh qiemx zuqc Ziouv meih tengx. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux meih, weic zuqc Ziouv meih haih tengx dongh yie mbuo butv baengc haaix dauh bueix jienv yiem ndie-sai biauv nyei dorngx, Ziouv meih yaac hiuv nzengc. Haaix dauh maaih baengc, meih yaac haih tengx ninh mbuo zorc longx daaih. Ziouv, ih hnoi norm ziangh hoc yie mbuo yaac jangx taux dauh baeqv, yangh jiem litc, yangh jiem fin, ninh nyei seix zaangc mv wangc siangx, buangh zuqc jaiv mun, buangh zuqc ninh nyei yiem sin zaangc nyungc-nyungc. Yie mbuo yaac hiuv duqv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih hiuv duqv, meih yaac haih tengx duqv ninh. Ziouv, yie mbuo tov meih bangc kaux Ziouv meih nyei qaqv haih tengx ninh, korv-lienh bun ninh haih maaih sin zaangc wangc siangx daaih, bun ninh aengx zieqv duqv Ziouv, jiex ninh nyei ziangh maengc yaac kaux wuonv Ziouv yiem ninh yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc oc. Tov Ziouv meih yaac ganh tengx, meih ganh tipv dongh ninh qiemx zuqc ninh jouh Ziouv meih nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac aengx jangx taux dauh dorc zuangx ninh, yaac jangx taux yietc dauh ninh nyei doic yiem naamh bung, buoz hec zoux liouh, ninh butv camv nyungc baengc. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv ninh butv haaix nyungc baengc yiem ninh nyei seix zaangc, mv baac yie mbuo jouh yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih haih tengx ninh. Meih zoux yie mbuo nyei domh ndie-sai, meih haih tengx ninh, zorc duqv ninh longx liuz, bun ninh aengx zieqv duqv meih jiex ninh buangh zuqc yiem ninh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yaac tengx ninh muangx ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih ganh zoux ziangx meih nyei za'eix jiex ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en camv. Yie mbuo yaac aengx jangx taux dauh dorc, ninh gorngv ninh butv ga'sie mun. Yie mbuo hiuv duqv ninh mun longc haaix kouv, ninh oix qiemx zuqc longc haaix nyungc ndie. Mv baac yie mbuo tov Ziouv meih ganh korv-lienh tengx jienv bun ninh nyei ga'sie haih duqv longx. Tov meih ganh korv-lienh yaac tengx ninh oc. Weic zuqc kungx Ziouv meih ganh maaih lingc maaih hatc maaz, meih haih tengx duqv nyungc-nyungc dongh yie mbuo jouh meih nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih nyei en camv. Yie mbuo yaac aengx duqv zipv fienx gorngv Zanc Zoung fin-saeng ninh yaac duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem. Yie mbuo yaac za'gengh tov Ziouv meih ganh ziux goux ninh mbuo nyei biauv nyuoz. Tov meih ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh meih ganh orn bun ninh mbuo haih bangc kaux meih, ndaauh kaux meih, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc yiem mbenc ziex nyungc. Tov Ziouv meih ganh tengx, tov Ziouv meih ganh orn ninh mbuo biauv nyuoz mienh nyei hnyouv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en camv haic oc. Yie mbuo yaac jangx taux dauh gorx zoux Zanc Sen orqc, ninh yaac butv baengc corc yiem jienv ndie-sai biauv. Yie mbuo tov Ziouv meih korv-lienh, yaac tengx jienv ninh. Ih hitv norm ziangh hoc tov meih ganh jangx taux ninh yaac korv-lienh ninh, tengx zorc longx ninh nyei baengc, bun ninh zieqv duqv Ziouv za'gengh benx haaix dauh yiem ninh nyei ziangh maengc kaux buonv meih, maiv gunv yiem haaix norm qangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yaac jangx taux yie mbuo mienh lunx guanh, laengz zingh meih nqemh yie mbuo benx zuiz-mienh, meih njoux yie mbuo daaih, yaac aengx bun yie mbuo duqv maaih qangx juangc jienv yiem naaiv. Yie mbuo weic oix laanh ceix laanh nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, yaac maaih sienx fim dingc, yaac haih tengx ndongc ganh dauh laanh tengx laanh, laanh zaangv laanh nyei sienx fim. Yie mbuo laengz zingh Ziouv meih duqv liepc naaiv yie mbuo mienh lunx guanh daaih. Tov Ziouv meih ganh longc yie mbuo dauh dauh duqv daaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Mv baac Ziouv meih longc yie mbuo ei meih nyei eix, yaac tov meih nyei za'eix zoux duqv mingh, mv zeiz yie mbuo nyei za'eix. Yaac tov meih ganh dorh yie mbuo yiem wuov ndaangc yie mbuo maaih nyei mbaeqc bun taux mienh lunx fai haaix nyungc, yie mbuo tov Ziouv meih ganh dorh jauv yie mbuo, weic zuqc meih ganh koi naaiv mienh lunx guanh daaih. Ziouv meih yaac maaih mbaeqc, meih yaac dorh yienx jauv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, nyungc-nyungc yie mbuo bangc kaux meih. Yaac tov Ziouv caux jienv yie mbuo dauh dauh yiem naaiv duqv maaih Ziouv meih nyei baengh orn jiex yietc muonz. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo a'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz, dongh yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv mangc jienv yiem naaiv mienh lunx dienx taaih, juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac taux ih zanc naaiv. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc jiex. Fin-saeng aac, mbuo aengx maaih haaix nyungc tipv nyei fai? Hnamv daaih mv maaih oc. Ih zanc nor, jiex norm ziangh hoc, ndaam norm ziangh hoc mi'aqv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh buatc mbuo mienh lunx mienh jorm hnyouv muangx. Ih zanc maaih 92 dauh yiem Facebook, aengx caux naaiv YouTube nyei 18 dauh, weic camv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo hnamv daaih ziangh hoc nzengc aqv nor, mbuo dingh aqv, dih nzunc aengx buangh. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz-doic oc, mbuo dingh ziangh hoc. Hnangv nor mbuo nqaang aengx buangh oc, dih nzunc mbuo aengx buangh oc, mienh lunx mienh yietc zungv.